こいっちょ。បាទអរគុណប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសមនការមុនដល់វិការជន់ទៅក្រមសម្បត្តិឡើងវិញយើងសូមសួរទៅលោកមេធាវីលោកសាក់សីលោកព្រំសរ៉ាត់ហើយនេះពេលនេះគឺលោកមិនមានសាក់មេធាវីប្រឹក្សាទេដោយសារគាត់មានធុរៈគាត់មិនអាចទៅចូលរួមបានគាត់ជាប់ភារកិច្ចបំពេញការងារនៅកន្លែងផ្សេងតើលោកបានវិភាគសាជាមួយនឹងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីដែលអង្គជំនះចាប់បានចាត់តាំងរួចហើយនៅអ្វីមិននេះតាមការចេញពីអង្គជំនុំទៅមេធាវីហើយនឹងខ្ញុំបានពិគ្រោះគ្នាហើយគាត់យល់ព្រមថាឲ្យខ្ញុំជួលអង្គសាវនាការដោយលោកយល់ថាខ្លួនខ្ញុំនឹងដំណើរការទៅបានមិនមានអីភ័យព្រួយទេសូមអរគុណលោកលោកអាចផ្ដល់សក្ខីកម្មបានដោយមិនបាច់មានមេធាវីប្រឹក្សាសាស្ត្រីទេមែនទេមនុស្សម៉ងសេះសល់ចុងក្រោយនេះបានតាមការសេះសល់ចុងក្រោយនេះខ្ញុំនឹងមានលទ្ធភាពពេញទីបាទអរគុណជាបន្តនេះប្រាប់ពីការជូនទៅលោកចក្រមសំមកឡើងវិញដើម្បីបន្តការតាំងសម្រួលនេះដល់ចំពោះសាក់សីMerci monsieur le président. Monsieur le témoin avant la pause du déjeuner. Nous avions parlé des combats dans les eaux territoriales du Cambodge. Et je vous avais posé des questions par rapport à des îles qui s'appelaient Phukok et Tho Chu. Or, d'après les renseignements que j'ai pu obtenir, il semblerait que l'île de Phukok est un nom en khmer.Et que ce nom soit celui de Kotral. Et l'île de Tho Chu s'appelle en khmer Kok Krachak Stres. Est-ce que les noms de Kotral et Kok Krachak Stres vous disent quelque chose? Et est-ce que ces îles faisaient partie des zones de combat?កោះទាំងពីរនេះស្ថិតនៅក្នុងតំបន់ប្រយុទ្ធគ្នាដ៏ក្តៅកគុករវាងខ្មែរនិងវៀតណាមដែរទេបាទខ្ញុំសូមជម្រាបអង្គចៅក្រមកោះត្រល់សភាពការឆ្នាំ75មិនកើតមានការប្រយុទ្ធទេកោះកញ្ចក់សេះដែលខ្ញុំមើលក្នុងផែនទីឃើញថាឈ្មោះភាសាបារាំងថាប៉ូឡូប៉ាន់សុងអញ្ចឹងកោះហ្នឹងខ្ញុំក៏ខ្លួនខ្ញុំមិនដែលទៅដល់ហើយគ្រាន់តែមើលឃើញថាក្នុងផែនទីវានៅក្នុងចំណុចអធិបតេយ្យរបស់កម្ពុជាដោយខ្ញុំមើលខ្សែស្របចេញពីគំនូសផែនទីនៅឆ្នាំ1949តែខ្ញុំមិនដឹងថាផែនទីនេះវាចេញឆ្នាំណាគូសនៅឆ្នាំណាទេថតចម្លងឆ្នាំណាទេក្រុមហ៊ុនណាទេអញ្ចឹងខ្ញុំមើលតាមផែនទីមួយដែលខ្ញុំបានវឹកវើនៅក្នុងការហាត់រៀននៅបច្ចេកទេសនាវាចរD'accord. Donc, vous référez à une carte qui date de 1949, si j'ai bien compris. Vous ne vous référez pas à une carte actuelle. Vous ne vous référez pas à une carte actuelle. Je me référez à une carte actuelle. Je me référez à une carte actuelle. Je me référez à une carte actuelle.
គូសចំឡងចេញនៅឆ្នាំ1949ដែលខ្ញុំបានធ្វើការវឹកវើd'accord et sur cette carte les îles de Cotral et de Khatchrakses étaient des îles qui étaient dans les eaux territoriales cambodgiennes c'est bien cela តាមខ្ញុំស្គាល់កំនោះផែនទីខ្ញុំសូមជម្រាបថាដែលខ្ញុំមើលកំនោះផែនទីហ្នឹងបើខ្ញុំចាំច្បាស់កោះត្រល់គឺនៅម្ខាងកំនោះផែនទីដែលថាជាកំនោះឆ្នាំ1949បានន័យថាបើយើងនិយាយទិសខាងជើងខាងត្បូងគឺចែកដាច់ខាងជើងគឺកោះទន្សាយទល់មុខកែបខាងត្បូងកោះត្រល់មើលទៅវានៅក្នុងគំនូសខាងត្បូងគំនូសអញ្ចឹងខ្ញុំមិនកំណត់ថាជាអធិបតេយ្យយ៉ាងណាខ្ញុំអត់ច្បាស់ព្រោះខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកជំនាញខាងស្រាវជ្រាវនៅផែនទីរោគអធិបតេយ្យអីពេលនោះទេព្រោះខ្ញុំគ្រាន់តែថាវឹកវើដើម្បីស្គាល់សម្រាប់ប្រើប្រាស់បើកបោនាវាចរលើសមុទ្រBon, je vais vous poser une question encore plus simple, monsieur. Pendant votre formation, qu'est-ce qu'on vous a dit ? Est-ce qu'on vous a dit que ces îles appartenaient au Cambodge ou qu'elles appartenaient au Vietnam ? Pendant que nous avons fait un travail, quand nous avons fait un travail, nous avons fait un travail de la Cambodge, nous avons fait un travail de la ហើយកោះណាជាកោះរបស់វៀតណាមទេព្រោះខ្ញុំដែនរបស់ខ្ញុំវឹកវើនគឺចំណុចដែលត្រូវគូសវឹកវើនចេញពីអូជាទៀលទៅធ្វើការវឹកវើនទៅសណ្ដៅពលវាយចាស់ពលវាយថ្មីហើយកោះរុងតូចកោះរុងធំកោះរុងតូចសពថ្ងៃយើងពីមុនមកថាកោះរុងសន្លឹមដូច្នេះផែនទីដែលខ្ញុំប្រើប្រាស់ញឹកញាប់ជាប្រចាំរាល់ថ្ងៃគឺផែនទីកោះទាំង4នេះសម្រាប់ខ្ញុំវឹកវើន Monsieur le témoin On vous a chargé d'une mission qui était de patrouiller dans les eaux territoriales du Cambodge Et vous venez nous dire aujourd'hui qu'on ne vous a pas indiqué quelles étaient les limites de ces eaux territorialesEst-ce qu'on vous a dit que vous pouvez aller patrouiller du côté de Cotral ou de Khatchrakses? Phir kach bok nhom pel nu ke mok sanya robos nhom ke me banchia ka thnak kong pol kot chich kol dau ke phir kach keល្បាតនៅមុខសញ្ញាកោះថ្មីនិងកោះសេះចិត្តកោះត្រល់ដូច្នេះមិននិយាយដល់កោះត្រល់ទេ Bien. Vous ne m'avez pas parlé de Cotral ce matin?Vous n'avez pas dit qu'il y a eu des combats à Cotral. Est-ce qu'il y a eu ou non des combats à Cotral? Cotral, nous avons dit qu'il n'y a pas eu de combats à Cotral. Dans le cas de l'année 1975, nous avons dit qu'il n'y a pas eu de combats.តាមកប៉ាល់កាណូតអីទៅជាមួយគេដែរតែគ្រាន់តែថាកងទ័ពដែលបានទៅហ្នឹងគឺត្រូវវៀតណាមហាមមិនឲ្យឡើងហើយក៏ត្រូវត្រឡប់វិលមកចូលក្នុងកោះសេះកោះថ្មីវិញបាទ
Donc vous avez entendu dire que des soldats khmer rouges qui étaient allés sur Kotral avaient été faits prisonniers. Est-ce que c'est ce que nous devons comprendre? Kotral nung trai ban ke chap khom man de. Khnyom mon lu tha kong toap khmai khom da Kotral ke chap khom te, khnyom chimriep ang chao krom mun mong samra thngai trong ni keu khnyom chimriep tha កងទ័ពដែលនៅប្រចាំនៅកោះពលវាយចាស់ពលវាយថ្មីដែលត្រូវបានកងទ័ពវៀតណាមមកស្ទាក់ចាប់យកទៅដាក់នៅកោះត្រល Bien, on va passer à un autre sujet, monsieur.J'aimerais vous interroger sur les instructions précises que vous avez reçues concernant les réfugiés ou les pêcheurs du Vietnam se trouvant découverts dans les eaux territoriales. Hier, vers 10h43, Maître Copé vous a posé un certain nombre de questions sur ce sujet. Et il vous a posé notamment des questions à savoir si les réfugiés vietnamiens, les pêcheurs vietnamiens qui se trouvaient à bord d'un bateau qui pénétrait les eaux territoriales du Cambodge démocratique, vous avez demandé quelles étaient les instructions à cet égard. Qu'est-ce que vous deviez faire de ces personnes?Que votre travail, c'était d'abord de vous occuper de la formation au port d'Outchetil. Et que c'était aux militaires qui étaient postés sur les îles de s'occuper de ces problèmes. Vous avez dit...En ce qui concerne les bateaux de pêche ou tout autre type de bateau qui pénétrait dans les eaux territoriales de l'armée, je ne saurais rien vous dire à ce propos parce que je n'étais pas posté sur les îles à proprement parler. Alors, est-ce que c'est ce que vous dites aujourd'hui? Est-ce que vous avez reçu personnellement les instructions ou est-ce que c'était quelque chose qui était totalement en dehors de vos responsabilités? Som chimriep ang chao krom ru khnyom phiekech bok khnyom mon mien phiekech na dae trou totuol khos trou leu ka ngie tang os no teមូលហេតុគឺខ្ញុំបំពេញភារកិច្ចផ្សេងខាងកងទ័ពអង្គភាពកន្លែងនោះគេបំពេញភារកិច្ចផ្សេងដូច្នេះការងារចែកដាច់ដោយឡែកពីគ្នារវាងការងារតាមអង្គភាពរៀងរៀងខ្លួនការងារមិនច្របូកច្របល់ទេបាទ Avez-vous oui ou non, reçu personnellement. Est-ce que vous pourriez répéter, monsieur le témoin, សាវនាកាថាខ្ញុំមិនបានទទួលប័ណ្ណបញ្ជាណាមួយដោយអនុវត្តវិធានដោយអង្គចៅក្រមបានលើកអំបញ្ញមិញទេ Donc, comment pouvez-vous dire que des instructions avaient été données au niveau de la division? Étiez-vous au courant des instructions données au niveau de la division
si vous-même vous n'aviez pas reçu l'instruction. Comment pouvez-vous expliquer cela? ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ថា ថ្នាក់ លើ ដាក់ បទ បញ្ជា មក កង 7 កង 7 ប្រាប់ ជា ព័ត៌មាន សម្រាប់ យុទ្ធជន នៅ តាម មុខ សញ្ញា នីមួយ នីមួយ ថា តើ នៅ អង្គភាព ណា មួយ មុខ សញ្ញា ណា មួយ ដែល កើត មាន រឿង អី hay chế prong pryat ning raksa nou phiep ke ha triem ka pryut doy oy toan pel lia nou pel mien het ka dae kaat laeng nih chea ka khnyom totuol ban ampi tha khnyom totuol poramien yang nih Monsieur le témoin, je vais être très clair. Je vous pose des questions par rapport aux instructions concernant les personnes trouvées en mer et qui étaient soit des réfugiés, soit des pêcheurs vietnamiens. Vous m'avez dit que vous n'avez reçu aucune instruction concernant ces personnes, parce que ce n'était pas votre rôle. Comment, dès lors, pouvez-vous dire qu'il existait des instructions au niveau de la division? Comment en avez-vous eu connaissance? Ou si vous n'en avez pas eu connaissance, dites-moi simplement que vous n'en avez pas eu connaissance. Khnyom som chumriep ong chao krom oy chbas tha chea podamien ka phdol rovieng kong pul dol ongkapheap Donc oui ou non, avez-vous reçu des ordres concernant la conduite à tenir en cas de découverte de réfugiés ou de pêcheurs en mer? Est-ce que vous pouvez répondre précisément à cette question? Est-ce que vous pensez que vous êtes contredit, monsieur? Est-ce que vous ne croyez pas que vous avez dit le contraire il y a deux minutes? Et quelle version doit-on retenir? Celle-ci ou la précédente? Donc oui, vous avez reçu des instructions. Et en quoi consistaient ces instructions que vous avez reçues? Khnyom totuol banchia keu mien khlam sa doich khang kraom. Kong pul thveu ka nae nom tam vutsyu teak tong ឬ កោសា ទូរលេខ ដែល ត្រូវ ប្រើ នៅ ពេល នោះ គឺ ថា ឲ្យ នាវា ទាំង អស់ ដែល នៅ ប្រចាំ មុខ សញ្ញា នីមួយ នីមួយ រក្សា នៅ ភាព ប្រុង ប្រយ័ត្ន កម្រិត ខ្ពស់
ដោយត្រៀមគ្រប់ពេលវេលាក្នុងការចេញបទបញ្ជាណាមួយដែលកើតឧបតិហេតុនៅមុខសញ្ញារបស់ខ្លួនរៀងរៀងខ្លួនMonsieur le témoin, je suis désolé de vous dire que vous n'avez pas répondu à ma question. Ma question concernait la pratique, la conduite à tenir à l'égard des personnes réfugiées ou des pêcheurs qui étaient trouvés dans les eaux territoriales. Vous m'avez dit qu'il fallait être vigilant, qu'il fallait être prêt au combat. Mais vous ne m'avez pas dit ce qu'il fallait faire de ces personnes. Je veux dire qu'il fallait être prêt au combat. Je veux dire qu'il fallait être prêt au combat. Je veux dire qu'il fallait être prêt au combat.តាមចម្លើយតាមសំណួររបស់អង្គចៅក្រមលើកឡើងនេះខ្ញុំសូមកាត់ជា2ចំណែកចំណែកដែលខ្ញុំថាអនុវត្តគឺខ្ញុំបំពេញភារកិច្ចវឹកវើនាវាចចំណែកដែលខ្ញុំមិនអនុវត្តខ្ញុំមិនបានត្រូវត្រៀមខ្លួនពេលឃើញនាវាឬទូកនេសាទរបស់វៀតណាមចូលមកក្នុងអធិបតេយ្យភាពរបស់កម្ពុជាត្រូវចាប់ត្រូវកំទេចអីយ៉ាងណានោះខ្ញុំមិនបានអនុវត្តទទួលបទបញ្ជាបែបនេះទេការទទួលបទបញ្ជាគឺកម្រិតត្រឹមព្រំដែនមួយគឺកងទ័ពដែលឈរជើងប្រចាំការនៅលើនាវាត្រូវបំពេញភារកិច្ចរបស់ខ្លួនត្រៀមប្រយុទ្ធតែចំពោះខ្មាំងសត្រូវខាងជើងទឹកដែលមានទ្រង់ទ្រាយចូលមករំលោភអធិបតេយ្យដែនទឹកដូច្នេះខ្ញុំអត់មានអីទៅបំពេញភារកិច្ចចាប់ទូកចាប់កណូតពួកនេសាទពួកចូលមកលើអធិបតេយ្យតូចតាចនោះទេនេះជាភារកិច្ចរបស់ខ្ញុំសូមអង្គចៅក្រមស្ដាប់យកនៅសម្ដីរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំបានជម្រាបជូននេះជាការសម្ដែងដោយភាពពិតនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់ខ្ញុំBien je sais pas si j'arriverai à obtenir plus d'informations ça me paraît pas tout à fait clair mais je voudrais vous confronter monsieur àUn document qui est le document E3/227. Il s'agit d'une réunion du comité permanent en date du 2 novembre 1975. Parmi les participants, il y a le camarade Paul, le camarade Nguyen, le camarade Kieu, le camarade Van, le camarade Vorn, le camarade Don, le camarade M, le camarade Yem.L'ordre du jour de cette réunion concerne notamment la situation de la frontière et de la mer, ainsi que divers problèmes. S'agissant de la situation à la frontière et plus particulièrement à la mer, concernant la situation des îles, les Vietnamiens ont fait des opérations sur l'île de Ses et ont tiré sur l'île de Koh Mai. En même temps, ils ont déployé leurs soldats sur les petites îles. Est-ce que vous vous souvenez de ces incidents, monsieur ? ពីពេលនោះមកដល់ថ្ងៃនេះសភាពការកើតការបាញ់ប្រហារដោយកំភ្លើងធំ
តទល់គ្នាទៅវិញទៅមករវាងកោះសេះកោះថ្មីហើយជាមួយនឹងកោះត្រល់ហើយជាមួយនឹងនាវារបស់វៀតណាមដែលមកល្បាតតែងតែរំខាននឹងវាយប្រហារខ្ញុំចាំបានថាមានច្រើនលើកតែខ្ញុំចាំមិនអស់ហើយរាប់ចំនួនមិនបានទេព្រោះរយៈពេល2ឆ្នាំដែនទឹករបស់កម្ពុជាត្រូវបានរំលោភនិងបំពានជាច្រើនលើកដោយសារកងទ័ពវៀតណាមនិងកំភ្លើងធំរបស់វៀតណាមNous trouvons toujours dans le compte rendu de cette réunion. Il s'agit du point 3, des questions diverses. Petit b.qui s'intitule « Les problèmes de bateaux »,« The matter of boats ». Il est dit ceci. Recommander de bien rendre compte des bateaux. Peu importe les problèmes, rendre compte de tous les aspects. Les navigateurs et les marchandises proposer de tout envoyer.En anglais, parce que c'est un petit peu différent, peut-être. Propose clear report on boats. If there are any problem, propose them all. Crew and belonging, propose sending them all. Est-ce que cela vous dit quelque chose? Est-ce que ça peut correspondre à des instructions concernant les personnes trouvées en mer? ក្នុងការថែរសារនេះជាបទបញ្ជាមួយត្រឹមត្រូវរបស់គាត់បានប្រជុំហើយខ្ញុំបានទទួលនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើការរៀនសូត្របឹកវើន Et alors?Est-ce que ces directives sont conformes à ce que je viens de lire? Bien. Et est-ce que vous reconnaissez que c'est quelque chose qui est nouveau dans vos déclarations? ខ្ញុំទទួលស្គាល់ថានេះជានៃបច្ចេកទេសហើយពេលនោះខ្ញុំទទួលព័ត៌មានដោយច្បាស់លាស់ពិតប្រាកដនៅក្នុងការអនុវត្តបំពេញភារកិច្ចនៅលើនាវាខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ថាបើម៉ាស៊ីនត្រូវការជួសជុលមានការខូចខាតម៉ាស៊ីនឆេះមិនស្រួលឬក៏ម៉ាស៊ីនរអាក់រអួលអីអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺត្រូវមានរបបច្បាស់លាស់មួយគឺរាយការណ៍បញ្ជូនរួចហើយមានសេចក្តីសម្រេចត្រឹមត្រូវពីកងពលទៅខ្ញុំជាប្រធាននាវាសម្រាប់ឯកភាពឲ្យយុទ្ធជនដែលទទួលខុសត្រូវម៉ាស៊ីនមួយនោះរើនឹងជួសជុលជាការរៀបចំ
ដោយតាមទម្រង់របស់បច្ចេកទេសត្រឹមត្រូវបានធ្វើទៅកើតបើគ្មានការសម្រេចយ៉ាងនេះទេអ្នកបច្ចេកទេសឬក៏ Monsieur je vous arrête parce que លោកសាក់ស្អីខ្ញុំសូមកាត់ចម្លើយលោក Ce qui concerne la réparation des machines mais totalement indifférent je ne vois pas le rapport avec la question que vous avez posée je vous ai fait état d'instructions précises d'instructions qui disaient renvoyer toutes les personnes membres d'équipage et leurs affaires les renvoyer toutes est-ce que vous avez oui ou non reçu ces instructions ការបញ្ជូននាវិកនិងអីវ៉ាន់មកទាំងអស់តាមដែលខ្ញុំអនុវត្តអ្វីដែលនៅការអនុវត្តបច្ចេកទេសខ្ញុំពេលនោះគឺនាវាខ្ញុំខ្លួនខ្ញុំមិនមានជួបប្រទះនៅបទបញ្ជាបែបនេះទេបាទព្រោះខ្ញុំស្ដាប់សំណួរខាងដើមខ្ញុំហាក់បីដូចជាចាប់អារម្មណ៍លើបច្ចេកទេសទៅវិញតែដល់ស្ដាប់សំណួរពេលនេះខ្ញុំយល់ថានេះជាកំហុសឆ្គងរបស់យុតិជនម្នាក់ដែលនៅបំពេញភារកិច្ចនៅលើនាវាដោយមិនអនុវត្តតាមបច្ចេកទេសឬក៏ការខុសឆ្គងដោយប្រការណាមួយនេះជាការត្រឹមត្រូវហើយខ្ញុំកំណត់ថាខ្ញុំនាវាខ្ញុំមិនមានកើតហេតុយ៉ាងនេះទេBien, je ne sais pas ce que vous disiez clairement, monsieur le témoin, mais je vais passer à un autre sujet. J'aimerais que nous parlions un petit peu de la session de formation, des sessions de formation auxquelles vous avez participé à l'état-major qui était présidé par Sun Sen. J'ai noté que dans le document E3-11, cette session était intitulée Conception révolutionnaire. Est-ce que cela correspond à votre souvenir? Est-ce qu'il était question de comment concevoir votre activité comme activité révolutionnaire? សកម្មភាពរបស់លោកជាសកម្មភាពជាជនបដិវត្តដែលឬដូចម្តេចតាមដែលខ្ញុំបានឆ្លងកាត់នៅវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលខ្លួនខ្ញុំម្នាក់ខិតខំកសាងខ្លួនទៅតាមទស្សនៈធ្វើបដិវត្តពេលនោះថាបដិវត្តសង្គមនិយមដោយយកលទ្ធិកុម្មុយនីសមកអនុវត្តនៅក្នុងបុគ្គលខ្លួនមនុស្សម្នាក់ម្នាក់សម្រាប់ធ្វើការងារទទួលខុសត្រូវកសាងខ្លួនទៅតាមសភាពការនីមួយនីមួយហេតុដូច្នេះខ្លួនខ្ញុំខំកសាងខ្លួនឲ្យបានត្រឹមត្រូវលើផ្នែកណាខ្លះលើកឧទាហរណ៍ដូចជាសីលធម៌រស់នៅគោរពអង្គការវិន័យគោរពការចាត់តាំងនេះជាកាតព្វកិច្ចរបស់បុគ្គលម្នាក់ដែលត្រូវបំពេញដោយខានពំបានសម្រាប់កសាងខ្លួនមិនមែនសម្រាប់កសាងអ្នកដទៃទេ
va y revenir. Vous avez, avant cette formation de novembre 1976 à laquelle vous avez participé, il y a eu, et Maître Copé en a fait état hier, une réunion cette réunion était une réunion des secrétaires et secrétaires adjoints des divisions et régiments indépendants. Le document pertinent est le document E13. Chia ca con pol cư nơi khổng ai kia xa mùi cư y đập bầy Son Sen a évoqué un certain nombre de lignes politiques qu'il fallait suivre. Et il a parlé notamment des conflits qu'il fallait gérer. Il a dit en particulier ceci. Il faut maîtriser les conflits dans la société actuelle du Cambodge. En permanence, parce que les conflits entre nous et les classes, les exploiteurs, deviennent plus pointus qu'avant. En ce sens qu'ils ont plus de pouvoir que nous, nous avons le pouvoir. Le français, la traduction est très mauvaise. Il est dit également ceci. Il nous faut maîtriser les conflits externes vis-à-vis des impérialistes américains, nous le savons déjà, avec le Vietnam, les conflits deviennent de plus en plus pointus. Alors, ensuite, il y a une divergence entre l'anglais et le français. En français, on dit « avant, c'était un ennemi en conflit, mais maintenant, il devient un vrai ennemi ». En anglais, on dit ceci. Before, we said that they were friends. With whom we had contradictions. Voilà. Et maintenant, c'est un vrai ennemi. Avant, nous ne connaissions pas leur plan clairement. Maintenant, nous voyons clairement qu'il a créé le Vietnam, un parti de traître pour attaquer notre parti. Dans le futur, il le fera encore, il n'arrêtera pas. Alors, est-ce que vous aussi, vous avez entendu ce discours politique, à savoir qu'il y a eu un changement à l'égard des Vietnamiens, qui n'étaient plus du tout les amis du Cambodge, mais qu'ils étaient le vrai ennemi. Vietnam lên chia mất ở bờ Campuchia hay chia chia sẻ trâu bất bờ Campuchia hỏi đã tha kế ban bằng ca bạ mui chia bạ chun các bọn đầm bầy bực chăng nừng Campuchia chia thập tài thâu lục ban lư xa bẹp nịt tế cả lô cà bất chia cô này vô bay ខ្ញុំ ពេល នោះ ខ្ញុំ និយម ប្រើ ពាក្យ ថា អប់រំ ពី ថ្នាក់ លើ គឺ គាត់ បាន អប់រំ ខ្លឹមសារ គោល នយោបាយ បែងចែក មិត្ត សត្រូវ ក្នុង និង ក្រៅ ច្បាស់ លាស់ អញ្ចឹង បាន ខ្ញុំ លើក ក្នុង ឯកសារ ដែល ពាក់ព័ន្ធ របស់ ខ្ញុំ chỉ mùi lòng đàn ní nhóm miền lực bì để nhóm còi bị nhóm bàn tập tuôn hơi để nhóm nơi chạm bán thà sạt trâu tì muối cứ yuồn sạt trâu tì pì cứ tì nồng chỉ chuồn khóc bọt chân ní chia sầm đây để nhóm bàn sầm kia chỉ mùi mẹ chạm bàn đôi ai cả xa lòng đàn ní nếu nông xài át hơi bàn trầm lòng chân chị ai cả xa chun nhóm an làm xa xong chìm đẹp ong chào cầm phần năng Je vais continuer la lecture de ce document et je vous demanderai également de réagir. C'est toujours Son Sen qui parle et il dit ceci. Si on laissait la population, si on n'avait pas évacué la population de la ville, ce ne serait sûrement pas, on ne serait sûrement pas en
mon ban chomlieh prachea chun chen pi ti krong te si nous n'étions pas absolus si nous ne faisions pas la coopérative si nous n'étions pas absolus pour faire le socialisme nous ne gagnerions pas nous ne serions pas en paix si nous n'avions pas créé la coopérative les Vietnamiens nous attaqueraient Vietnam est-ce que cela aussi correspond à quelque chose que vous avez entendu au cours de vos sessions de formation politique Oui, Monsieur le Président, juste une demande d'information à Monsieur Chalavin, si vous nous indiquez les URN qui sont les suivants. Je suis désolé, j'ai oublié cela. Pardon, 49-77 à 77 en Khmer. Monsieur le témoin, est-ce que vous vous souvenez de ma question ou est-ce que vous souhaitez que je vous la repose? Je vous souhaite que je vous la repose. Bien. Donc, je lisais les minutes d'une réunion à laquelle participait Son Sen, le président, mais aussi d'autres commandants de division, notamment M. Miasmout. Il était dit ceci par Son Sen. Si on avait laissé la population, si on n'avait pas évacué la population de la ville, Ce ne serait sûrement pas en paix comme aujourd'hui. Si nous n'étions pas absolus, si nous n'avions pas fait la coopérative, si nous n'étions pas absolus pour faire le socialisme, nous ne gagnerions pas, nous ne serions pas en paix. Si nous n'avions pas créé la coopérative, les Vietnamiens nous attaqueraient toujours. Est-ce que ce type de discours est quelque chose que vous avez entendu lors de vos formations? ខ្ញុំបានទទួលនៅគោលនយោបាយបែបនេះដោយខ្ញុំមិនសំអាងថាពីនោះមកដល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំចាំទេប៉ុន្តែដោយយោងតាមប្រសាសន៍អង្គចៅក្រមអានអំបញ្ញមិញខ្ញុំយល់ដឹងដូចជាការរំលឹកនៅសតិរបស់ខ្ញុំឡើងវិញថាពេលនោះមានគោលការណ៍ ត្រូវអនុវត្តយ៉ាងដូចនេះទើបរក្សានៅជ័យជំនះហើយនឹងរក្សានៅការកសាងប្រទេសតាមបែបសង្គមយមរបស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលបានលើកជាគោលនយោបាយឬក៏ជាមាគាបង្ហាញផ្លូវត្រូវធ្វើយ៉ាងដូចនេះទើបបាន នេះជាការទទួលយកសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំគឺដូចជាការរំលឹកហើយដាស់សតិនៅខ្លួនខ្ញុំពេលនេះដែរសូម
Donc, si ça vous rafraîchit la mémoire, ça correspond à quelque chose que vous avez effectivement entendu. C'est bien ce que je dois comprendre. ការចងចាំហើយថាតើវាឆ្លោះបញ្ចាំងពីអ្វីដែលលោកចងចាំហើយលោកបានបញ្ជាក់នៅក្នុងសក្ខីកម្មរបស់លោកដែរឬទេក្នុងចម្លើយរបស់លោកដែរឬទេការពិតរយៈពេល3ឆ្នាំដែលខ្ញុំបានរស់នៅវាជាការឆ្លងកាត់ខ្ញុំនិយាយដោយឡែកគឺខ្ញុំដាច់ចេញពីសហករព្រោះខ្ញុំជាកងទ័ពហើយបំពេញភារកិច្ចថ្មីអ្វីដែលខ្ញុំអនុវត្តពេលនោះមិនតាក់ទិននឹងវិធីដំណើរការរៀបចំសហករវិធីដំណើរការរៀបចំសហជីពអីទេព្រោះដោយឡែកខ្ញុំបញ្ជាអង្គចៅក្រមឲ្យច្បាស់ថាខ្ញុំវាជាកងទ័ពជើងទឹកមួយកងដែលរៀបចំឡើងក្នុងសភាពថ្មីដូច្នេះវាខិតខំបំពេញភារកិច្ចនិងក្តាប់ភារកិច្ចដោយផ្ដោតលើតែការងាររបស់ខ្លួនvers la fin de cette réunion il y a ce qu'on pourrait considérer peut-être comme des conclusions ចប់នៃកិច្ចប្រជុំនោះ notamment desconseil យើងអាចចាត់ទុកថាជាសេចក្តីសន្និដ្ឋានដែលដាក់បញ្ចូលនៅការណែនាំតកតងបញ្ហានានាដែលត្រូវយកទៅអនុវត្តដើម្បីកំណត់ il est impératif mais qui ចាត់តាំងបដិវត្តន៍សន្តិស្រង់គឺជាចាំបាច់Il faut purger les mauvais éléments à tout prix dans le sens de la lutte des classes. Absolument. Alors, ceci se trouve à l'ERN français. Et à l'ERN français, 33-49-82-83. En anglais, 83-54-03-54-55.5 4 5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 
ខាតនោះតាមខ្ញុំចាំខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់អនុវត្តគឺសម្រាប់ខ្លួនយើងម្នាក់មិនមែនសម្អាតអ្នកខាងក្រៅទេគឺសម្អាតខាងក្នុងនៃខ្លួនយើងគឺសម្អាតខាងផ្លូវចិត្តឲ្យជ្រះស្រឡះអារម្មណ៍ខ្លួនឯងនឹងនោតើពេញចិត្តនឹងបដិវត្តសង្គមនិយមទេនេះជាខ្លួនខ្ញុំចាំខ្លួនខ្ញុំពេលនោះហើយការប្រជុំរបស់ខ្ញុំតាមក្រមតាមការនិយាយអប់រំដល់យុត្តិជនដែលនៅក្រោមកិច្ចបញ្ជារបស់ខ្ញុំក៏ខ្ញុំនិយាយបែបនេះមិនមែនទៅបោះសម្អាតខ្មាំងណាក្រៅពីខ្លួនយើងទេគឺបោះសម្អាតខ្មាំងដែលនៅក្នុងខ្លួនយើងអារម្មណ៍មិនជ្រះស្រឡះចិត្តមិនជ្រះថ្លាបំពេញការងារមិនរីករាយទាំងអស់នេះជាខ្មាំងមួយដែលនៅក្នុងខ្លួនដូច្នេះខ្ញុំការចងចាំគឺខ្ញុំយល់អត្ថន័យនេះអញ្ចឹងMonsieur, je comprends bien qu'il fallait
faille vous nettoyer vous-même, mais là il s'agit de purger les mauvais éléments. Et un peu plus loin, on dit que un des moyens aussi pour mettre en œuvre cette politique, c'est de recueillir des biographies. Dans toutes les unités, il faut réorganiser, il faut maîtriser toutes les biographies. Est-ce que vous étiez en charge, monsieur, de recueillir les biographies de monsieur Bondon? លោកសាស្ត្រីតើលោកបានទទួលបន្ទុកក្នុងការប្រមូលប្រវត្តិរូបនៅក្នុងចំណោមកងតបនៅក្នុងកងរបស់លោកដែរឬទេការពិតការចំឡងប្រវត្តិរូបខ្ញុំសូមជម្រាបអង្គចៅក្រមគឺជាការធ្វើដើម្បីឲ្យកម្មាភិបាលយុតិជនទាំងអស់ទទួលស្គាល់ថាជាការធ្វើរៀងរាល់ខែហើយធ្វើក្នុងក្របខ័ណ្ឌគេថាសម្រាប់ផែនការរួមដូច្នេះប្រវត្តិរូបរបស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់គឺច្បាស់នៅភូមិណាកូនអ្នកមានឬកូនអ្នកក្រនេះខ្ញុំនិយាយដោយសង្ខេបអញ្ចឹងអ្វីដែលធ្វើប្រវត្តិរូបនេះគឺធ្វើសម្រាប់តែយល់ដឹងថាតើបុគ្គលម្នាក់ចេញមកពីមជ្ឈដ្ឋានណានេះជាការអនុវត្តនៅពេលដែលខ្ញុំបានដឹកនាំពេលនោះគឺធ្វើអញ្ចឹងMonsieur le témoin, qu'est-ce qu'était une bonne et qu'est-ce qu'était une mauvaise biographie? Look, ça c'est. Ta provoite roup de l'or, yang doi m'day, hai provoite roup de l'akron, yang doi m'day, sum luk bin yul tala ka pong. Provoite roup de l'or, ku provoite roup kong top.មួយអ្នកដែលមានគុណសម្បត្តិក្នុងការប្រយុទ្ធសមរភូមិច្រើនលើកហើយមានស្នាដៃល្អក្នុងការកំទេចខ្មាំងសត្រូវនៅលើសមរភូមិប្រយុទ្ធយោធានេះទី1ទី2មជ្ឈដ្ឋានរស់នៅរបស់កងទ័ពម្នាក់ដែលជាយុទ្ធជនឬកម្មាភិបាលចេញពីមជ្ឈដ្ឋានកសិករឬកម្មករបញ្ញាជនឬក៏សាស្ត្រាចារ្យឬក៏សង្ឃសិស្សនិស្សិតសុំសរសេរឲ្យច្បាស់នេះជាការរៀបចំធ្វើប្រវត្តិរូបពេលនោះតែការធ្វើពេលនោះធ្វើរួចហើយបញ្ជូនទៅថ្នាក់លើត្រួតពិនិត្យតើបានជាលទ្ធផលយ៉ាងណាទៅតាមសភាពនៃបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់ដែលបានចុះនៅក្នុងប្រវត្តិរបស់សម័យខ្លួនMonsieur le témoin, est-ce que le fait de mentionner qu'on avait été un soldat qui venait des forces de l'Est, est-ce que selon vous c'était un bon élément de la biographie ou est-ce que c'était un élément qui pouvait poser problème? La longue étape est qu'on a été un soldat qui venait des forces de l'Est, est-ce que selon vous c'était un élément de la biographieហើយកងទ័ពនៅតំបន់ផ្សេងមានប្រវត្តិរូបខុសពីនឹងតើលោកអាចពន្យល់ដូចម្តេចបាន
តាមខ្ញុំចាំមានរឿងប្រវត្តិរូបមិនល្អនិងកន្លែងផ្សេងល្អនេះជាការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំនៅពេលនោះដោយមានសភាពការចលនាមួយនៅខាងបូពាហ្នឹងដែលមានសោភឹមជាមេហើយការរៀបចំធ្វើប្រវត្តិរូបនោះគឺទៅធ្វើនៅពេលនោះអញ្ចឹងអ្វីដែលបានធ្វើហើយខ្ញុំកម្រិតត្រឹមដឹងថាវាជាការស្រង់យកប្រវត្តិរូបដើម្បីមើលថាតើអ្វីទៅដែលជាបុគ្គលមានពាក់ព័ន្ធអ្វីទៅដែលជាបុគ្គលមាននិន្នាការជាប់របស់ខ្លួនមួយទៅជាមួយនឹងឧទាហរណ៍ដូចថាសោភឹមអញ្ចឹងDonc monsieur je repose la question si quelqu'un indiquait que venait des forces de l'Est est-ce que ça c'était considéré comme consistant en un lien avec les forces de Saint-Pierre et est-ce que c'était de ce fait une mauvaise biographie មិនជាបែបនេះគឺគេអាចថាជាប់ខ្សែសោភឹមដែរឬទេហើយនឹងគេចាត់ទុកថាជាជនដែលមានប្រវត្តិរូបអាក្រក់អញ្ចឹងដែរឬទេតាមខ្ញុំចាំអង្គចៅក្រមប្រវត្តិរូបមិនមែនអាស្រ័យលើការជាប់និន្នាការតែមួយមុខនឹងទេគឺសំស្របលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់ខ្លួនដែលមានគុណសម្បត្តិល្អក្នុងការប្រយុទ្ធក្នុងការបំពេញភារកិច្ចហើយនឹងវណ្ណៈភាពមជ្ឈដ្ឋានត្រកូលរបស់ខ្លួនដែលបានចុះមិនមានដាក់មុខសញ្ញាថាអ្នកបូពាទាំងអស់សុទ្ធតែជនពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ទេនេះជាភារកិច្ចដែលខ្ញុំបានធ្វើហើយខ្ញុំបានសរសេរចុះនៅក្នុងប្រវត្តិរូបទាំងរូបខ្ញុំក៏ដូចជាបងប្អូនយុតិជនដែលនៅជាមួយMonsieur, vous avez dit tout à l'heure que tous les gens qui venaient des forces de l'Est avaient été retirés des bateaux et avaient été envoyés à terre. Vous en concluez quoi? Pourquoi les a-t-on envoyés à terre?ថាហេតុអ្វីបានជាគេដឹកទាំងអស់អ្នកទាំងអស់ហ្នឹងទៅដីគោកបាទតាមខ្ញុំចាំពេលនោះគឺកងទ័ពមានការចែកជា2ផ្នែកក្នុងអង្គភាព140មួយផ្នែកខ្ញុំនៅពេលនោះគឺទទួលខុសត្រូវនាវាឯយុទ្ធជននិងកម្មាភិបាលផ្សេងទៀតនៅជាមួយគ្នានឹងគឺធ្វើស្រែធ្វើចំការសម្រាប់ឧបត្ថម្ភខ្លួនខាងជីវភាពQu'est-ce que vous dire selon vous? Il faut purger les mauvais éléments à tout prix. Dans le sens de la lutte des classes. Qu'est-ce que veut dire purger à tout prix? Qu'est-ce qui est arrivé aux personnes qui étaient purgées?ឲ្យបានជាដាច់ខាតឬក៏ឲ្យខាងទៅបាននោះត្រូវតែបោសសម្អាតនោះមានន័យដូចម្តេចតាមខ្ញុំចាំការតស៊ូវណ្ណៈថាត្រូវបោសសម្អាតខ្មាំងបង្កប់ដាច់ខាតអីអីទាំងអស់ហ្នឹង
លុះត្រាណាតែបុគ្គលម្នាក់ដែលបានអនុវត្តនៅគោលការណ៍មិនព្រមធ្វើអញ្ចឹងបានន័យថាមនុស្សនោះដោយក្នុងឯកសារបានបញ្ជាក់ថាជាជនបង្កប់អញ្ចឹងអ្វីដែលកើតមានអង្គភាពមួយណាបុគ្គលនោះត្រូវនឹងដកបញ្ជូនទៅទីបញ្ជាការរបស់កងពលដើម្បីយកទៅទីកន្លែងមួយដែលមានការអប់រំនេះជាអង្គភាពមួយមួយដែលត្រូវធ្វើអញ្ចឹងមិនមែនចេះតែយោយុទ្ធជននៅធម្មតារស់នៅធម្មតាដកចេញដកទៅចូលកន្លែងអប់រំដូចរឿងរ៉ាវខ្លះដែលកើតមានតាមកន្លែងផ្សេងផ្សេងនោះទេនេះជាអង្គភាពដែលខ្ញុំធ្លាប់ការរស់នៅនឹងដឹកនាំEt les gens des forces de l'Est qui faisaient partie de la marine, ils ont été envoyés selon vous. Ils ont été envoyés en rééducation ou est-ce qu'ils ont été envoyés ailleurs? ការបញ្ជូនទៅចុះឡើងដល់ទីណាឬក៏កន្លែងណាហ្នឹងជាភារកិច្ចរបស់ខាងថ្នាក់កងពលតាមរយៈណាខ្ញុំអត់ដឹងទេប៉ិនខ្ញុំសូមជម្រាបថាមានការរៀបចំកន្លែងសម្រាប់កសាងឬក៏ថាសម្រាប់ធ្វើការងារផ្សេងផ្សេងទៅតាមការងារដែលបុគ្គលឬយុទ្ធជនទាំងអស់ដែលនៅអង្គភាពនោះ Bien, j'aurais une dernière question, monsieur. Lors de vos sessions de formation à Phnom Penh à l'état-major, est-ce que vous avez eu l'occasion de rencontrer quelqu'un qui s'appelait Nat? នៅទីបញ្ជាការនោះតើលោកមានឱកាសជួបអ្នកណាម្នាក់ឈ្មោះ Nat ដែរឬទេ? Alias Nat.Est-ce que vous avez rencontré cette personne? គឺបុគ្គលដែលមានឈ្មោះថា Enlon ហៅ Nat តើលោកធ្លាប់ជួបគាត់ដែរឬទេ? សូមជម្រាបអង្គចៅក្រមខ្ញុំធ្លាប់ទៅរៀននៅStart Olympic ភ្នំពេញខ្ញុំអង្គុយរៀនសូត្រហើយឃើញតា Nat គាត់មកជំនួសមុខឲ្យសុនសេនដូច្នេះខ្ញុំមិនដែលជួបទេគ្រាន់តែឃើញគាត់អង្គុយខាងលើខ្ញុំខាងក្រោមដូច្នេះស្គាល់ឈ្មោះមិនបានសន្តានាឬស្គាល់ច្បាស់ថាតើតាណាតគាត់មានទឹកចិត្តយ៉ាងម៉េចស្មារតីយ៉ាងម៉េចខ្ញុំមិនដែលបានជួបទេគ្រាន់តែឃើញថាសម្បុរសកំពស់ប៉ុណ្ណានឹងខ្ញុំស្គាល់ប៉ុណ្ណឹងឯងហើយស្គាល់ឈ្មោះថាណាតតែប៉ុណ្ណឹងអេ est-ce que vous savez s'il y a un lien entre S21 តើលោកដឹងដែរទេតើមានទំនាក់ទំនងអ្វីពីS21ទៅថាណាតដែរឬទេបញ្ហានេះខ្ញុំអត់ដឹងទេព្រោះមិនមានភារកិច្ចដែលខ្ញុំបានដឹងឮការងារវាហួសក្របខ័ណ្ឌAvez-vous rencontré quelqu'un qui s'appelle Kang Gek Yu alias Luke? Ta luk thlop ហៅកាំងកេកយូអឈ្មោះកាំងកេកយូហៅដូចដែរឬទេកាំង
កិច្ចឌីហៅដូចខ្ញុំអត់ដែលជួបទេតែខ្ញុំឮឈ្មោះEt quand l'avez-vous entendu? Ta lok ban lue chmuoh nih neu pel na? Khnyom lue chmuoh kang daich iew hao doich nih keu ong savanaka kat to 01. Je n'ai pas d'autres questions à poser au témoin, monsieur le président. Bạn ta mon mien samnu su sa sai to tiet te lok prathien. Bạn. Ba akun hai lai ni da vel samra hai. Am pa ka samra cha pa pi ni te tel hot am mong 3 som mcheung chuen ni ban to ka tamra ka samra ka. Pon tai rat batala ka rom ruh pdo ka lai samra ne tup rong cham nam sa sai da sa sai ruup ni ne knong amlong pe chuen samra nang ao mcheung kwat.មកកាន់កន្លែងផ្ដោតសកម្មក្នុងបន្ទប់សំណាការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 3 សម្រាប់ចុះ